Nijang Karbiang long arlo rong khang MSC constituency Hongkram Ahavara long kedam tang matijong ni phai clear ni Mondoli throk atum chingrumsi aningkan wang ason thak pining aningkan le thot setami pre Christmas katalon dun Bangso pre Christmas katalon pon amay long bulbul lek thepen mai chepahem phuponsi a Mondoli tin a pastor atum setami chetong dun Bangso jai mega sai kiding hut pastor di nison terang pensi arnamalam thanpon lo Bangso pre Christmas katalon pon along Jisu aphan kroi rap Mondoli atum chetong dun rinti Bangso hut Prince of Peace Isaiah angding pisir kep angding so trok along pen athepi en ponsi pastor denison terang ahin pensi arnamalam thanpon lo Mang bumene thambere dang nok bera nam do bera pola pen kan samare to si alangi tham pola kan so po inut amahan theko pen kala bang so po ke go pilo ma nang tun ka pe jog jabang deliverance nang la bang so ka do ko tir the ka no som do anpen apap do anpen kan ka do ko na ka chine ko do anpen ka pe jog jabang sa nang amahan theko sa nang tun aning bilang ne la pen nang tun makhanang ne arna ma thema so po inut apir the ha che ko la pen Tuma pang nak dua piti jabang te pari bang nak kanang antum pang nak kalana mati ke dua bera kuasa nak kanang kalana bang alang ya mahang ke kola kanang antum ni kan sama bila pesan tu ni kan sama recu alang ya mahang ke kola bang solam ni senar alang ya ni pat ke dola kan pang kacim Pre Christmas katalon pon along kumat a Mondoli atum si pini nang kachetong dun ma lapen bangko anar mung atum si kachetong pon ma lapen bangso of Pre Christmas katalon pon alama putak Kacipatir pi ponvek atum pen nang ketando nalam thelenon arjupon senang. Kacitong ke ini ke Mondoli throk do, la Mondoli throk along ke Karbi atum det kali, garo atum ta isya Mondoli do, lutu mare deti sa Mondoli, lapen ke rihajan deti sa Mondoli, lapen harkong chigi deti sa Mondoli, lapen ke langpi bili deti sa Mondoli, ithorganglo deti sa Mondoli, lapen ke rupat chigi Believer Church la Mondoli throk atum chitong si ni tum pini da Christmas celebration ka plan no lapen la pini amulu kachitong ko bang ke ni tum exact ke putek hesitame dang ni tum chair ke arrange ke kharo ka thama chairs arrange no da la tangni khai abeda ni ke long no Jesemet ke North Hongkram JCC aphan chorolo Jesemet ke North Hongkram JCC aphan chorolo Athelang litum Mondoli throk ning isi chingrum pepen arnamalam kachithan ponlong pot ning chingsam ulo Lasi ahawartin akhai tin aphan isi ke pachini laki ilitum hemphu Jisu Kristo ilitum appa balar lapen papen ilitum aphan nang ke pajok ji aphan si alangli apran chipilo apotsi alangli phan dengdun pa me nangji lapen archo nangji pusi pastor denison terang pen thanpon Wothat lang so pen protap kathar karbing long life